Saya yakin kita semua berkumpul hari ini untuk bisa menggapai tingkat yang lebih tinggi lagi. Agar kita bisa meningkatkan diri kita, salah satunya adalah mengetahui langkah dan juga perjalanan dari top leader Atomy. Untuk itu, mari kita sambut Royal Leaders Club member Mr. Park Ju-yong Royal Master yang akan berbagi perjalanannya menuju sukses di Atomy. Mari berikan tepuk tangan yang paling meriah. Woo! Hello, Atomy Indonesia. How are you? Halo Indonesia, apa kabar semuanya? Atomy family, I am so excited to be here. Are you excited as I am? Keluarga Atomy, saya sangat bahagia ada di sini. Apakah kalian sebahagia saya? Do you know why I'm excited? Anda tahu kenapa saya sangat bahagia? Because I know what your future will look like. Karena saya tahu bagaimana future Anda, masa depan Anda akan seperti apa. Because just like you, I sat in those exact chairs. Karena sama seperti Anda, saya duduk di kursi sama seperti Anda. In 2013, I was a member like you with one little box and nobody under me. Di tahun 2013, saya sama seperti Anda dengan siapapun, tanpa siapapun di sekitar saya. But through each one of the lectures today, I believe that we have a much better understanding of what our future will look like. Tapi melalui pembelajaran hari ini, saya yakin kita semua sekarang sudah memiliki lebih banyak informasi bagaimana masa depan kita akan menjadi. I believe that we all have a dream of becoming successful. Saya percaya kita semua mempunyai mimpi untuk menjadi sukses. Do you have that dream? Apa Anda mempunyai mimpi itu? Do you have that dream inside that is burning? Apa Anda mempunyai mimpi itu yang membakar semangat Anda? That you are passionate about? Yang Anda betul-betul sangat passionate? Yes? Ya? Very good. 'Cause Sangat bagus. if that is true, I believe that today will be the first day of a turning point in your life. Jika itu benar, saya percaya hari ini adalah perubahan di hidup Anda. Just like that, when I first heard about Atomy, I also had a dream and I saw my future before it even happened. Sama seperti saya, waktu itu saya sudah membayangkan mimpi saya walaupun apapun itu belum terjadi pada saat itu. In Atomy, you don't need any special abilities to become successful. Di Atomy, Anda tidak perlu memiliki ability spesial atau skill yang spesial untuk bisa menjadi sukses. But it's about effort. Tapi mengenai usaha. So to the road to success that I want to share with you today, I want to talk to you about the difference between ability and effort. Jadi untuk pembahasan road to success hari ini, perjalanan kepada kesuksesan, saya akan membandingkan antara effort, usaha, dan juga ability. Many of us are born with different abilities. Banyak dari kita terlahir dengan skill yang berbeda-beda. But I believe that we all have the part where we can put in the effort to become successful. Tapi saya percaya kita semua bisa membuat usaha di mana kita akan menjadi sukses akhirnya. So I look back at my life before starting Atomy and I thought to myself, what do I want to accomplish? Jadi saya berpikir ulang dulu, apa yang dulu saya ingin capai sebenarnya. So I grew up to immigrant parents who didn't speak any English. Saya bertumbuh dengan orang tua imigran yang tidak bisa berbahasa Inggris. But my parents immigrated to America for a dream. Orang tua saya pergi ke Amerika untuk menggapai mimpi. They moved there to provide a better life for me. Mereka pindah ke sana untuk bisa mencapai hidup yang lebih baik untuk saya. I believe that each one of us, we also have a dream. Saya percaya kita semua pasti memiliki mimpi. And in that dream, there may be different jobs or different things that you are thinking about. Dan dalam mimpi itu mungkin ada berbeda-beda mimpi atau pekerjaan yang Anda miliki. But I believe in the end, it is all for the same purpose. Tapi saya percaya akhirnya pasti dengan tujuan yang sama. My parents wanted to provide a better life for me. That was their dream. Orang tua saya ingin memiliki kehidupan yang lebih baik untuk saya. Itulah mimpi mereka. I believe that's the same for you, yes? Saya percaya itu adalah yang sama untuk kalian, betul? Why do our parents tell us to get good jobs? It's because we want to provide for our loved ones.
Kenapa orang tua kita meminta kita untuk mendapatkan pekerjaan yang baik? Karena kita mau bisa membiayai keluarga kita. If you have parents who are struggling, then you want to help them, yes? Jika kita memiliki orang tua yang kesulitan, pasti kita mau membantunya ya. So what do you need to help them? Apa yang kita perlukan untuk membantu? Money would be nice, yes? Uang bakal bagus banget ya. If you have children who are studying, if you have more money, you can send them to better education. Kalau kita punya anak-anak dan punya uang, kita pasti bisa mengirim mereka untuk edukasi yang lebih bagus. So Atomy is simply a tool to help you obtain those things. Atomy adalah alat untuk kita bisa mencapai hal-hal tersebut. And each tool that is given to you, there is a specific way to use the tool to get the best results. Dan semua alat yang sudah disiapkan itu ada cara-cara spesifik untuk kita bisa menggapai hal yang terbaik. For example, you wouldn't use a hammer to dig a hole, right? Contohnya, kita tidak mungkin menggunakan hammer untuk membolongkan bolongan kan? And you wouldn't use a shovel to hammer a nail. Dan kita nggak mungkin pakai sekop untuk membuat hammer, pekerjaan hammer. So in Atomy, it is very simple. Dan di Atomy sangatlah simple. In this business, we're talking about what abilities do you have and how can you use those abilities to become successful. Di bisnis ini kita hanya perlu melihat kemampuan apa yang saya punya dan bagaimana saya menggunakan kemampuan itu untuk sukses di Atomy. When I first started Atomy in South Korea as a foreigner. Waktu saya memulai Atomy di Korea, saya memulai Atomy sebagai orang luar negeri yang bukan orang Korea. So if you look at me, I look Korean, yes? Jadi kalau kamu lihat saya seperti orang Korea, betul? So you're saying, what do you mean a foreigner in Korea? Jadi bagaimana maksudnya ini saya orang Korea atau bukan? But like I said, I was born in America and I didn't know anybody in Korea. Tapi yang seperti saya bilang, saya lahir di Amerika dan saya tidak tahu siapa-siapa di Korea. And everybody told me that I would not become successful. Dan semua orang bilang saya tidak akan sukses. They said, nobody likes MLMs. Tidak ada yang suka MLM. Nobody wants to do network marketing, Tidak ada yang mau melakukan network marketing. especially Koreans. Terutama orang Korea. And you won't become successful. Dan Anda tidak akan sukses. That's what they told me. Itu yang orang-orang bilang pada saya. But I didn't listen to them Tapi saya tidak mendengarkan mereka. because I understood that Atomy was a tool that can be used for everybody. Karena saya mengerti bahwa Atomy adalah alat yang bisa digunakan untuk semua orang. For example, raise your hands if you brush your teeth today. Contohnya, siapa yang hari ini sikat gigi boleh angkat tangan? Oh, some of you didn't brush your... Ada Oh yang no. nggak sikat gigi ya hari ini ya? So everybody brushes their teeth, yes? Semua orang menyikat gigi, betul? Everybody shampoos their hair, yes? Semua orang menggunakan shampoo ya? But have you ever been paid to brush your teeth? Tapi pernah nggak kita dibayar untuk menyikat gigi? Have you ever been paid to shampoo your hair? Pernah nggak dibayar untuk menggunakan shampoo? No. Enggak. But in Atomy, Tapi di you Atomy, get paid to brush your teeth. kita dibayar untuk menyikat gigi. You get paid to shampoo your hair. Anda dibayar untuk menggunakan shampoo. And when I heard the Atomy business plan, I said to myself, of course I can become successful. Dan ketika saya mendengarkan plan bisnis Atomy, tentu saja saya bisa sukses. Anyone who brushes their teeth and shampoos their hair can become successful. Semua orang yang menyikat gigi menggunakan shampoo bisa sukses. So everybody who raised your hand today, you can be on here in this stage in the future. Jadi semuanya yang tadi mengangkat tangan, Anda bisa sukses dan bisa ada di panggung ini ke depannya. That is the Atomy business system. Itu adalah sistem bisnis Atomy. In this system, there is nothing special that is required of you. Dalam sistem ini tidak ada hal spesial yang dibutuhkan dari Anda. It is about understanding how to build a network. Ini semua mengenai mengerti bagaimana membangun network. But that network is not only the 8 steps to success. Tapi network itu bukan hanya 8 step untuk kesuksesan. I believe that we have all heard the 8 steps to success, yes? Kita semua pasti ingin segera sukses, betul? To have that dream and then to make that commitment to do what you planned on doing. Dan itu dia yang penting, yaitu memiliki mimpi itu dan juga memiliki komitmen untuk membangun mimpi itu. But I see so many people who have the vision and do the plan, but in the end, they're alone. Tapi saya melihat banyak orang yang memiliki mimpi, visi, tapi akhirnya mereka sendiri. So during this road to success in Atomy, you can only become successful if you're surrounded by many people. Jadi dalam kesuksesan perjalanan di Atomy, Anda hanya bisa sukses
apabila Anda memiliki orang-orang yang betul. So I always say there is a step 0 to the 8 steps to success. Jadi saya selalu bilang kalau ada step 0 dalam 8 step kesuksesan. Do you know what step 0 is? Apa Anda tahu step 0 itu apa? I believe that step 0 is what we all want from everybody around us. Saya yakin step 0 adalah apa yang kita inginkan untuk semua orang di sekeliling kita. How do you make people want to stay and do the business with you? Bagaimana kita membuat orang ingin berada di bisnis ini bersama kita. So today we heard Mike talk about the Atomy Auto Sales Master, right? Hari ini kita mendengarkan Mike membawakan Atomy Auto Sales Master. We understand that in the 15 days we need 2.5 million PV in our downlines on your A and B to become an auto sales master. Kita mengerti bahwa dalam 15 hari kita perlu memiliki 2,5 juta PV di A dan B line kita So untuk every- menjadi sales master. So every single day you have a goal to create PV to accumulate the needed PV to become a sales master, yes? Jadi setiap hari kita punya target untuk akumulasi PV supaya kita mencapai target itu, betul? But after 12 months, I see a lot of members who look back and all the members that they have, they're gone, they're terminated. Tapi setelah 12 bulan saya melihat banyak sekali yang mengalami, mereka melihat ke belakang, banyak sekali member mereka yang sudah mati, yang sudah terminasi. Have you experienced that before? Apa ada yang pernah mengalami hal itu? And so every year, when it becomes December, you plan for January, but then it's the same cycle over and over. Dan sama seperti setiap tahun Anda planning untuk Desember, untuk Januari, dan itu hanya berulang-ulang terus. But I believe it's because we lack step 0. Dan saya percaya itu karena kita kekurangan step 0. Step 0 is to what? To serve in humility, to love all the people who you register in your downline. Step 0 adalah step di mana kita melayani dengan kerendahan hati dan juga peduli dengan orang-orang sekeliling kita. So many individuals that I meet, you want to go fast, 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 yes? Banyak sekali orang-orang yang saya temui, semuanya pengen cepat, cepat, cepat. But why do we hear the term slow and steady wins the race? Kenapa kita tidak mendengarkan slow and steady, lambat dan juga steady? Wins the race, right? Ya. Slow and steady wins the race because there are so many steps that we need to look over. Kenapa kita memilih untuk lambat tapi juga stabil supaya kita memenangkan lomba ini? Karena itu dia kuncinya untuk kita supaya bisa menang. There are 52 weeks in 1 year. Ada 52 minggu dalam 1 tahun. And one person or household usually consumes about 50,000 PV. Dan satu keluarga biasanya mengkonsumsi sekitar 50.000 PV. So if you think about it, that one person, if you're able to duplicate that person in 3 months, then how many people do you have? Dan jika kita memikirkan itu, dan kita bisa menduplikasi orang itu dalam 3 bulan, berapa orang yang kita bisa miliki? So let's think about it. There's 52 weeks, so if you can recruit one person every single week, then you should have about 50 new members in 1 year. Jadi kalau kita pikirkan, seharusnya dalam setahun kita bisa memiliki 52 member yang baru. Easy, yes? Mudah bukan? Is that easy or hard? Apakah itu mudah atau sulit? That's very easy. Itu sangatlah mudah. Everybody here can do this goal. Semua orang harus melakukan ini. It's not about registering 5, 3, 10 members every single day. Ini bukan mengenai meregister member baru setiap hari. That is also important, but it's about making sure that you duplicate that one member in 3 months to do what you're doing. Itu juga sangat penting, tapi yang kita perlu pastikan adalah menduplikasi satu member menjadi member yang lain. So in 12 months, you'll have 50, but plus 3 more in 15 months, you should have over 100. Jadi dalam 1 bulan Anda bisa meregistrasi dan duplikasi seperti itu, dalam 1 tahun Anda sudah bisa memiliki 100 lebih. So if you think about the income that a sales master can make, it's equivalent to about $1 million worth of capital. Jadi jika kita memikirkan income dari sales master, itu sama dengan, 1 million? About $1 million in capital. Sekitar 1 miliar dalam aset. Correct, in assets like real estate or stocks, whatever it may be. It's about that much money because it's passive income. Dan itu adalah income yang kita bisa dapatkan secara pasif. So, is it easier to make
$1 million in 3 years or easier to become a sales master in 3 years? Jadi apakah lebih mudah membuat 1 miliar dolar dalam 1 tahun atau menjadi sales master dalam 3 tahun? What do you think? Apa yang Anda pikirkan? It's much easier to become a sales master because you are able to leverage the abilities of other people in your downline. Sangat jauh lebih mudah menjadi sales master karena kita bisa memanfaatkan downline kita punya skill. My goal for you today through this lecture is for you to understand how easy it is to become a sales master. Goal saya hari ini adalah untuk Anda semua melihat bagaimana mudahnya menjadi seorang sales master. So, let's talk about the difference between your ability versus other people's ability becoming yours. Jadi mari kita bahas apa perbedaannya kemampuan Anda versus kemampuan orang lain. When I taught at university, I did a test to see if all my students will pass the class. Waktu saya mengajar di universitas, saya melihat apakah murid saya semuanya akan lulus ujian. So I gave the answers to my students 2 weeks before the exam. Jadi saya memberikan jawaban kepada universitas murid saya 2 minggu sebelum ujiannya. I told them the test would be exactly the same. Saya bilang kalau tesnya akan sama persis. Do you think they all passed the test? Apakah kalian kira mereka semua lulus? Yes, raise your hand. Iya, angkat tangan. No, raise your hand. Enggak, angkat tangan. Wow, very Wow. good. Sangat bagus. They did not pass the test. Mereka tidak lulus. Why do you think that is so? Kenapa itu terjadi menurut Anda? Now, for those that did not pass the test, there are 2 reasons. Untuk yang tidak lulus ada 2 alasan. Number 1, they could not memorize the material. Nomor 1, mereka tidak bisa menghafal materinya. They lacked the ability. Mereka tidak memiliki kemampuannya. So they wanted to memorize it, but they couldn't. Jadi mereka mau mengingatnya tapi tidak bisa. The second one, they didn't care to pass the Yang test. kedua, mereka tidak peduli untuk lulus ujian. So I made another test. Jadi saya membuat tes yang baru. In this test, I allowed everybody to help each other. Dalam tes yang kedua ini, saya membiarkan orang-orang untuk membantu satu yang lain. So in university, when you're taking a test, if you look at your neighbor's answer and you copy it, is that helping each other or is that cheating? Jadi kalau di universitas ketika kita nyontek sama orang sebelah kita, apakah itu saling membantu atau itu nyontek? Now it's a very big difference, but I call it helping each other. Ada perbedaan yang besar, tapi saya memanggilnya sebagai menolong satu sama lain. But the world tells you that that's cheating. Tapi dunia mengatakan kalau itu adalah menyontek dan curang. So when I allowed all my students to help each other pass the test, the ones who wanted to pass the test all passed. Jadi waktu saya membiarkan orang-orang yang mau lulus, mereka akhirnya lulus juga karena saling membantu satu sama lain. So everybody here today, do you want to pass the test? Jadi semua orang di sini, apakah Anda mau lulus ujiannya? If you want to pass the test, understand that it is not required, your ability is not required to pass the test. Jika Anda ingin lulus tesnya, Anda harus mengerti bahwa skill Anda, kemampuan Anda sendiri tidak dibutuhkan untuk lulus tes ini. It is your desire to succeed that will help you pass the test. Keinginan Anda lah yang dibutuhkan untuk lulus ujian ini. So are you willing to put in the work needed to get to that goal that you set? Jadi apakah Anda mau untuk berusaha untuk goal yang Anda telah tentukan ini? Are you disciplined enough to wake up every single day to do the things that you plan to do? Apakah Anda cukup disiplin untuk bangun setiap hari dan melakukan apa yang sudah Anda plan untuk lakukan? Even if it's raining, are you still gonna go to that meeting? Walaupun di luar sedang hujan, apakah Anda akan pergi untuk meeting tersebut? Even if you're tired, are you still gonna be willing to wake up and go meet that individual? Walaupun Anda sedang lelah, apakah Anda tetap mau untuk bangun dan bertemu orang itu? I believe that every single person in the front row here, Saya percaya semua orang yang di meja depan ini, all the leaders here, semua leader-leader depan sini, they did not do only the things they wanted to do, but they did the things that they needed to do. mereka tidak hanya melakukan hal yang mereka ingin lakukan, tapi mereka melakukan apa yang mereka harus lakukan. I believe that everybody here,
you have the ability to do the necessary things to become successful in Atomy. Saya percaya semua orang di sini memiliki kemampuan untuk bisa sukses di Atomy. I am a perfect example of somebody who became successful in Atomy, not because of my ability. Saya adalah contoh sempurna seseorang yang bisa sukses di Atomy bukan karena kemampuan saya. When I first started Atomy, my paycheck was $73.30. Waktu saya memulai Atomy, paycheck saya adalah I got one commission. komisi 1 kali aja. In 1 month, how many commissions did I get? Dan 1 bulan berapa komisi yang saya dapatkan? 1. 1 kali. I worked 300 hours that month. Saya bekerja 300 jam dalam bulan itu. So 300 hours for $70, is that good pay or bad pay? Jadi 300 jam untuk $70 atau 1 kali commission, itu uang yang bagus atau jelek? It's very bad pay if you don't understand the business. Sangat jelek ya kalau kita tidak mengerti bisnisnya. But I understood the business, so I was very excited when I got my first commission. Jadi saya berusaha untuk mengerti dan saya sangat senang waktu mendapatkan komisi pertama saya. And I showed my bank account to my friends. I said, look, I got the money. Dan saya menunjukkan bank account saya ke teman-teman saya, lihat-lihat saya mendapatkan uangnya. And then they looked at the book, and then they looked at me, they looked at the book, they looked at me, they said, Lalu teman-teman saya melihat bukunya dan melihat saya lagi, melihat bukunya, melihat saya lagi, dan mereka bingung. they said, wow, you are brainwashed. Wow, kamu sudah dicuci otak. Because they did not understand what that commission meant. Karena mereka tidak mengerti apa arti dari komisi itu. But I knew. Tapi saya tahu, In order to get that commission, I had to make 24 consumers. untuk mendapatkan komisi itu, saya harus mendapatkan 24 consumer. I had to make 12 and 12. Saya harus memiliki 12 dan 12. And I knew that if I continued to follow up with them, that they would not only buy the 1-2 items, but they would buy 5, 10 more items in the future. Dan saya tahu kalau saya terus memfollow up mereka, mereka tidak hanya akan membeli 1 atau 2 barang, tapi 5, 10 dan seterusnya di kedepannya. So the next month, I was waiting for my next commission. Dan bulan selanjutnya saya menunggu komisi selanjutnya. And that month, I got 0. Dan bulan selanjutnya saya mendapatkan 0. I thought I was going to get more, but I didn't. Saya kira saya akan mendapatkan lebih, tapi ternyata tidak. I was very confused. Saya sangat bingung. And everybody told me, look at that, I told you. Dan semua orang berkata, lihat, udah dibilangin. But I figured out that you don't buy skincare every single month. Baru saya nyadar kalau ternyata kita tidak membeli skincare setiap bulan. That it takes about 3 months to go through the skincare. Dan ternyata baru membutuhkan 3 bulan untuk menghabiskan skincare itu. That's how much I didn't know about skincare. Itu seberapa saya tidak tahu mengenai skincare. I didn't know anything about the products. Saya tidak tahu banyak mengenai produknya. But then, as time went by, Seiring berjalannya waktu, the income started to grow. income saya semakin growing. And I Semakin thought, banyak. wow, this is amazing. Dan saya berpikir, wow ini hebat sekali. Do you know why it started to grow? Kenapa itu mulai bertumbuh? Not because of me, Bukan karena saya, but because of my aunties. tapi karena tante-tante saya. I would go 1 month trying to sell products Saya waktu itu berusaha menjual produk dalam 1 bulan and maybe make 1 or 2 consumers. dan mungkin mendapatkan 1 sampai 2 consumer. But my aunties call 3 people and sell 20. Tapi tante saya menelpon 3 orang dan menjual 20. So whose ability made me successful? Jadi kemampuan siapa yang membuat saya sukses? Aunties, yes. Not Tante me. ya, bukan saya. So that is the power of Atomy. Itu adalah kekuatan Atomy. Unlimited downline leverage means that you are not limited to your ability. Downline tanpa batas berarti kita tidak terbatas dengan kemampuan kita sendiri. Your efforts to let Atomy be known is the only ability that you need. Usaha kita untuk mengenalkan Atomy adalah kemampuan satu-satunya yang kita perlukan. And on top of that, Atomy is free. Dan di atas itu Atomy adalah gratis. A lot of people do not understand this concept.
Banyak orang tidak mengerti konsep ini. Business is not free. Bisnis tidaklah gratis. Nothing is free if you Tidak think ada yang about it. gratis. Because time is money. Karena waktu adalah uang. But Atomy is amazing because you can add Atomy to your lifestyle. Tapi Atomy sangatlah hebat karena kita bisa menambahkan Atomy ke dalam lifestyle kita, kehidupan kita. So a lot of people ask me, should I do Atomy full-time or part-time? Jadi banyak orang menanyakan saya, apa saya perlu melakukan Atomy full time atau part time? How should I do Atomy? Bagaimana saya harus melakukan Atomy? I don't like the word full-time and part-time. Saya tidak menyukai kata-kata full time dan part time. I think that is a unnecessary word. Saya rasa itu tidak penting. So let me tell you what you need to do. Jadi biarkan saya beritahu Anda apa yang perlu Anda lakukan. Every day we have the ability to change the future with the words we speak. Setiap hari kita punya kemampuan untuk merubah kehidupan kita, masa depan kita dengan kata-kata yang kita ucapkan. When you meet your friends, Ketika kita bertemu teman, what do you talk about? apa yang kita bicarakan? Do you talk about the new K-drama? Apa kita membicarakan K-drama yang baru? The new good movie? Film yang bagus? About your girlfriend, what they did? Tentang pacar kita mungkin? That conversation becomes your future. Pembicaraan itu menjadi masa depan kita. So, if you want to become successful in Atomy, you just add Atomy into the conversation. Jadi kalau kita mau sukses di Atomy, kita perlu menambahkan Atomy ke pembicaraan kita. You don't need to change your everyday lifestyle. You just change the conversation. Kita tidak perlu merubah lifestyle kita sehari-hari setiap hari, tapi kita perlu merubah pembicaraan kita. You talk to your friends, you say, hey, how are you? Kita ketemu teman dan tanya, apa kabar? You say, do you brush your teeth? Kamu sikat gigi nggak? And they'll laugh. They'll say, oh, of course, what do you mean? Of course I brush my teeth. Mereka bakal ketawa dan of course, ya kita sikat gigi. And then you say, hey, do you make money brushing your teeth? Dan kita tanya, kamu bikin uang nggak dari sikat gigi? And they'll laugh again. They'll say, oh, what do you mean make money brushing my teeth? Dan mereka akan ketawa, apa maksudnya And you bikin uang dari sikat gigi? And you say, listen, I make money brushing my teeth. I'll teach you how to make money. Dengar ya, aku sikat gigi itu dapat uang. Aku bakal ajarin kamu gimana caranya. That is your Atomy business introduction. Itu adalah cara kita mengenalkan Atomy ke teman kita. Let me teach you how to make money brushing your teeth. Let me teach you how to make money while shampooing your hair. Biar saya mengajarkan Anda bagaimana sikat gigi dan mendapatkan uang, bagaimana mendapatkan uang waktu kita memakai shampoo. You don't tell them about Komar, Korea, about all the technology. They don't care. Kita tidak menginfokan mereka mengenai Komar, tentang Kerry, dan semua teknologi itu karena mereka tidak peduli. They'll fall asleep. Mereka akan tidur. All they care about, make money, Yang mereka pedulikan hanyalah bikin brushing my uang, teeth, okay. sikat gigi. Oke? That's it. Itu saja. And then what do? You say, all right, let's go listen. And you invite them here. Lalu kita undang mereka ke sini. And once you invite them here, they'll be able to understand what Atomy is about. Waktu mereka ke sini, mereka akan mengerti apa sih sebenarnya Atomy itu. So, doing Atomy part-time, full-time is dependent on how you are willing to share the information every day. Jadi melakukan Atomy full time dan part time itu sebenarnya tergantung dengan seberapa maunya kita sharing Atomy setiap hari. Because it's not about the number of hours you invest, but it's about the effect that you have. Karena bukan mengenai berapa jam yang kita investasikan pada Atomy, tapi seberapa efektif yang kita lakukan. So, every single day, it's about consistently building your business. Jadi setiap hari adalah konsisten membangun bisnis kita. It's the end of January. Ini adalah akhir Januari. How many of you have still been committed to your New Year's resolution? Berapa banyak dari Anda yang masih komitmen pada resolusi tahun baru Anda? I saw the photo for the first week of January at the gym. It was full. Saya melihat di gym pada 1 minggu pertama itu selalu full. But already, it's getting empty. Tapi sekarang sudah kosong. What does this mean? Apa itu artinya? Consistency is what brings about success. Konsistensi adalah apa yang membuat kesuksesan. Do not chase the result. Jangan mengejar hasil. When you go to work out, you work out, let's say, 8 hours in one day.
Waktu kita workout, berolahraga, kita mau memaksa diri untuk sampai 8 jam per hari. Do you all of a sudden have big muscles Apakah kita tiba-tiba punya otot yang besar from working out for one day? dengan bekerja keras dalam satu hari? So when you go home, do you quit? You say, oh, this doesn't work, so tomorrow I'm not going to the gym anymore. Dan kalau seperti itu, apa kita pulang dan kita menyerah? Nobody does that, right? Tidak ada yang melakukan itu, betul? Atomy is the same thing. Atomi adalah hal yang sama. You did Atomy for 1 week. Kita melakukan atomi selama 1 minggu, You have no consumers. tidak punya consumer, You say, oh, this doesn't work. dan mengatakan, ini nggak bisa, And you leave. dan kita pergi. It's about consistently doing the needed work. But in Atomy, you can do that because it doesn't cost you money. Ini adalah mengenai mengerjakan sesuatu secara konsisten yang perlu kita lakukan, tapi di atomi itu tidak mengenakan biaya apapun. Let me give you another example. Saya berikan satu contoh lagi. Let's say that you opened up a Korean restaurant, Kita buka satu restoran, and then your consumer comes, dan juga ada consumer yang datang, and they order Korean bibimbap. mereka memesan bibimbap Korea. And then you bring the bibimbap to them with kimchi, and then they eat it. Kalian membawa bibimbap, kimchi, dan kemudian mereka makan. And then you go and you ask them, how is the food? Is it delicious? Lalu kita tanya, bagaimana makanannya? Apakah enak? They say, oh no, it's very bad. Oh tidak, sangat tidak enak. And then you say, don't worry, sir. I will go to cooking class tomorrow. Lalu kita bilang, jangan khawatir, saya besok akan les masak. Please come back next week and the food will be better. Tolong datang minggu depan dan makanannya akan pasti lebih enak. Does that sound normal? Apakah itu kedengarannya normal? No, he should already know how to cook. Tidak, seharusnya dia sudah tahu bagaimana cara masak. He should already be ready to serve good food. Seharusnya sudah siap untuk menyajikan makanan yang enak. So what do you think will happen to that restaurant? Jadi apa yang Anda pikirkan akan terjadi pada restoran ini? Do you think they will come back to the restaurant? Apakah consumer ini akan kembali ke restoran ini? Never. Tidak, tidak akan. You will continue to lose money. Dia akan merugi. But in Atomy, Tapi di atomi, let's say you don't know anything. contohnya kita tidak tahu apa-apa. They ask you, they say, hey, can you explain Atomy to me? Mereka tanya, bisa tolong dijelaskan ke saya atominya? You say, I don't know, let's go. Lalu kita bilang, saya tidak tahu, ayo pergi. All you have to do is invite them where? Here. Yang Anda perlu lakukan hanyalah mengajak mereka ke sini. Invite them to the meeting at the center. Mengajak mereka ke meeting dan ke center. Invite them to the meeting online. Mengajak mereka ke online meeting. You don't need to know how to explain it. Tidak perlu tahu bagaimana cara menjelaskannya. It's the same thing. You don't need to know how to cook. Itu adalah hal yang sama, kita tidak perlu tahu cara memasak. Somebody else is doing the cooking. Orang lain yang akan melakukannya. All you have to do is change the conversation. Yang perlu kita lakukan hanyalah mengganti pembicaraannya. And your willingness to change the conversation, your willingness to share the information becomes how fast you will become successful. Dan kemauan Anda untuk merubah informasi itu, merubah pembicaraan itu, akan kesuksesan Anda bergantung dari situ. And this is the reason why Atomy works for everyone. Dan ini dia alasan kenapa Atomi bisa untuk semua orang. If every single month it was required of you to pay money, Jika setiap bulan Anda diharuskan untuk membayar, but you're not making money, tapi Anda tidak menghasilkan, then how many of these IDs and how many of these members will still be here today? jadi berapa banyak ID atau member-member sini yang akan masih ada hadir di sini? Not many. Tidak banyak. But because the system is free, we're able to grow and learn with the system. Tapi karena sistem ini gratis, kita bisa bertumbuh dan belajar melalui sistem ini. And as we grow in the system, we begin to understand how to do the business. Dan semakin kita bertumbuh dalam sistem ini, kita semakin mengerti bagaimana untuk bertumbuh di bisnis ini. For example, we recite the company motto every single seminar. Contohnya kita selalu menyebutkan moto company perusahaan setiap seminar. I guarantee you, none of you studied the motto to memorize it. You just know it from doing it over and over and over. Saya jamin pasti di sini tidak ada yang sengaja belajarin moto itu. Kita hanya akhirnya hafal karena kita terus menyebutkannya. Right? Betul? The business is the same. Bisnisnya adalah hal yang sama. You come, you listen, you grow, and then you know.
Kita datang, kita mendengarkan, dan kita bertumbuh, akhirnya kita bisa tahu semuanya. And as you do these things, you one day will be able to start speaking without even knowing what you're saying, but making sense. Semakin lama kita melakukan ini, akhirnya kita bisa berbicara tanpa kita berpikir, tapi tetap masuk akal. That is why it is important to surround yourself with leaders who are going to help you and push you forward in this business. Itu alasannya mengapa sangat penting untuk memiliki orang-orang yang betul dan juga leader yang dapat mendukung kita dalam bisnis ini. So your mindset is the most important weapon that you have. Jadi mindset Anda adalah senjata yang paling penting dalam diri kita. Whatever you think, I believe, will happen. Apapun yang Anda pikirkan, saya percaya akan terjadi. I had a member who I said, all right, let's invite one of your members to come to the meeting. Saya punya satu member dan saya berkata, oke, ayo kita undang member-member kamu ke meeting ini. She said, oh, this member, I don't think we should invite them because they're so busy, and I think they will say no. Lalu dia berkata, oh member ini kayaknya nggak usah diundang deh, soalnya dia pasti sangat sibuk dan dia nggak akan mau. So before even attempting to invite them, this person already had the mindset of being rejected. Jadi bahkan sebelum mencoba, orang ini sudah memiliki mindset akan ditolak. Right? Betul? But I said, call them anyways. Tapi saya katakan, coba telepon aja. Okay? So, sure enough, they called him. Dan tentunya ditelepon. They say, oh, do you have time Wednesday to come to the meeting? Kita tanya, punya waktu nggak hari Rabu untuk datang ke meeting? And as soon as the lady said, oh, I think I'm a little bit busy, and before she can finish, she said, oh, it's okay, you don't need to come. Tapi pada saat ibu itu bilang, oh saya sangat sibuk, dan langsung teman membernya ini berkata, oh ya udah nggak usah datang. And then hung up and looked at me. Dan lalu menutup teleponnya melihat pada saya. And she said to me, I told you she cannot come. Dan bilang pada saya, sudah dibilangin dia nggak akan datang. So you see, the mindset that she had, she already decided for that not to happen. Jadi Anda lihat mindset dia itu sudah membuktikan dan membiarkan hal itu terjadi. Let me tell you the second situation. Saya beritahu Anda situasi yang kedua. Another partner that I had was very positive. Partner saya yang ini sangat positif. And I said, can you invite one of your members to come to the meeting? And she said, oh, okay. Dan saya bilang, coba kamu undang member kamu. Dan dia langsung bilang, oke. She made a call. She said, hey, can you come Wednesday? Dia telepon dan tanya, kamu bisa nggak datang hari Rabu? And the partner said, oh, I'm busy Wednesday. And she said, oh, no problem. Can you come Friday? Dan temannya bilang, oh saya nggak bisa hari Rabu. Lalu temannya bilang lagi, kamu bisa nggak datang hari Jumat? She said, oh, Friday I'm a little busy too. She said, oh, no problem. How about Saturday? Oh, Jumat saya juga tetap sibuk. Oh, kalau gitu Sabtu gimana? Oh, she said, Saturday, okay, I think I can come Saturday. She said, okay, great, I'll see you Saturday. Oh, oke, akhirnya dia bisa datang hari Sabtu dan oke, mereka ketemu hari Sabtu. And she hung up. Dan akhirnya tutup teleponnya. What's the difference? Apa perbedaannya? Both people rejected the same situation, right? Kedua orang itu ditolak, situasi yang sama bukan? But it's about what the person anticipated on the other side. Tapi ini mengenai apa yang orang itu sudah antisipasi dalam pikirannya. So where do you stand today? What is your mindset? Jadi di mana mindset Anda saat ini? Do you believe that you can become successful in Atomy? Apa Anda percaya Anda bisa sukses di Atomy? Or are you looking for excuses as to why you can't succeed? Atau Anda mencari alasan untuk bagaimana Anda tidak bisa sukses? A lot of individuals that I meet every single day, they make so many reasons as to why they won't become successful. Banyak sekali orang-orang yang saya temui, mereka membuat alasan bagaimana mereka tidak bisa sukses. But through the seminar today, I hope that you change the way that you think. Tapi dari seminar hari ini, saya harap Anda akan merubah bagaimana Anda berpikir. With the information and the evidence that was given to you today, Menggunakan informasi dan bukti yang sudah diberikan kepada Anda hari ini, that you are able to change your mindset. dan bahwa Anda bisa merubah mindset Anda. You are no longer Anda bukanlah lagi an employee. seorang karyawan. You are now the owner. Anda adalah seorang pemilik. You are the owner of your business. Pemilik bisnis Anda sendiri. And you will be able to change your future with this tool. Dan Anda bisa merubah masa depan Anda dengan alat ini.
The difference between an employee mindset and an owner mindset is very, very big. Perbedaan dari mindset seorang karyawan dan juga seorang pemilik itu sangatlah besar. Employees only do what they are told to do and don't want to do anything more. Karyawan hanyalah melakukan apa yang mereka diminta dan tidak mau melakukan lebih. But an owner has to do all things to make sure the business is running. Tapi pemilik harus memastikan bahwa bisnis ini akan berjalan dengan lancar. So every single day, we have to choose to do the necessary things even though we don't want to do them at times. Jadi setiap hari kita harus memilih untuk melakukan apa yang kita perlu lakukan walaupun kita sedang tidak ingin melakukannya. So the thing that has helped me most through this business is doing the life scenario. Jadi hal yang telah membantu saya adalah melakukan live scenario dalam bisnis ini. So if you think about it, you must have a vision and a goal that you are running towards. Jika Anda pikirkan, kita semua perlu memiliki visi dan goal untuk melakukan perjalanan ini. Or else you're going to be running around in circles going nowhere. Atau Anda hanya akan berputar-putar tanpa tujuan. Benjamin Franklin said that those without a goal are planning for failure. Benjamin Franklin bilang, untuk orang-orang yang tidak memiliki goal akan planning, berencana untuk kegagalan. So if you have no goal, then you're literally planning for failure without even knowing you're planning for failure. Jadi jika kita tidak memiliki goal, kita sendiri ternyata sedang merencanakan kegagalan walaupun kita tidak menyadari hal itu. So today is January. Jadi hari ini adalah Januari. You have 11 months remaining in 2023. Kita punya 11 bulan di tahun 2023. During this year, Dalam tahun ini, you have the opportunity to make 50 new consumers. Anda punya kesempatan untuk membuat 50 consumer baru. And in those consumers, you'll be able to instill vision to duplicate the process in 3 months. Dan pada consumer itu, Anda bisa membagikan visi yang sama dalam Atomi. And through that, you'll be able to change your future. Dan melalui itu, kita bisa merubah masa depan kita. And there's nothing special that you need to change in your everyday life. Dan tidak ada hal spesial yang kita perlu ubah dalam kehidupan sehari-hari kita. Keep working, keep doing the things that you're doing. Terus bekerja, terus lakukan apa yang kita biasanya lakukan. Simply add Atomy to the end of the conversation in everyone that you talk to. Cukup tambahkan Atomi dalam setiap pembicaraan yang kita lakukan dengan orang lain. And as you do these things, you'll be able to understand and see little changes coming about. Dan selama kita melakukan ini, akhirnya kita bisa melihat perubahan kecil yang akan selalu terjadi setiap hari. You're doing this business because this business cannot hurt anybody. Kita melakukan bisnis ini karena bisnis ini tidak bisa menyakiti siapapun. That is the beauty of Atomy. Itu dia indahnya Atomi. That is the reason why I can stand on this stage and speak to you. Itulah alasan kenapa saya hari ini bisa berdiri di sini dan berbicara pada Anda semua. Because through this system, Karena sistem ini nobody tidak ada can become a means, yang but rather we are doing this to help those around us. tidak bisa ada yang jadi kerja sendiri atau jahat, tapi kita membantu orang-orang sekeliling kita. For example, let's say that you're already rich. Contohnya, ayo kita pikirkan kalau kita sudah kaya. You don't need any more money. Anda tidak perlu duit lagi ya. Why do you need to do Atomy? Kenapa Anda harus melakukan Atomi? You still need to do Atomy. Karena Anda masih harus melakukan Atomi. Do you know why? Kenapa? Because it's about helping those around you. Karena ini mengenai membantu orang-orang di sekitar kita. Just because you're rich, can you give everybody around you money? Hanya karena kita kaya, apa kita bisa membagikan uang kepada semua orang? No. Tidak. But through this business, you can give them the opportunity to make money. Tapi melalui bisnis ini, kita bisa memberikan kesempatan untuk mereka membuat uang. Without risking anything on that side. Tanpa ada resiko. Because they don't need to pay any money and they don't need any special abilities. Karena mereka tidak perlu bayar apapun dan juga memiliki keahlian yang spesial. But every single day I see so many different business opportunities coming my way. Tapi setiap hari saya juga menerima banyak sekali kesempatan bisnis yang ada di jalan saya. They say, oh, you should do this business. Oh, you should do this business. Banyak yang bilang, kamu harus melakukan ini. But I have never, still to this day, after 10 years,
seen a better business model than Atomy. Tapi selama 10 tahun saya di sini, saya tidak pernah melihat bisnis yang lebih baik dari Atomy. In other business opportunities, for example, let's say YouTube. It's free to do YouTube, yes? Kesempatan bisnis yang lain, contohnya seperti YouTube. YouTube itu free ya untuk dilakukan. There are many free businesses, yes? Banyak bisnis yang free lainnya ya. Free businesses require ability from you. Bisnis yang free itu membutuhkan ability atau skill dari Anda. For example, if you make a YouTube channel and you make a video, are you going to become famous now? Contohnya, Anda memiliki YouTube channel. Apakah Anda akan terkenal sekarang? Yes? No. Iya, tidak. No, you have to have the ability to make good content. Tidak, karena kita perlu memiliki keahlian untuk bisa membuat konten yang bagus. Even though the tool may be free, it's Walaupun not really alatnya free. gratis, It's not really free. itu sebenarnya tidak benar-benar gratis. If you want to do a coffee shop, you have to have money. Kalau Anda ingin membuka coffee shop, Anda harus memiliki modal. You have to know what product you're going to sell. Anda harus tahu apa yang Anda ingin jual. And then you have to have management abilities. Dan Anda harus memiliki keahlian manajemen. So in every business model that you see, you have to have capital, Jadi untuk semua bisnis yang Anda lihat, Anda perlu memiliki modal, you have to have a product or service, produk dan service, and you have to have managerial skills. dan harus punya skill manager. If you do not have these three things, you will fail. Kalau tidak punya tiga ini, Anda akan gagal. But in Atomy, you don't need any of these. Tapi di Atomy, Anda tidak perlu tiga hal ini. It's free to register. Registrasinya free, All the products have already been selected for you at absolute quality and absolute price. semua produk sudah disiapkan dengan harga mutlak dan kualitas mutlak. You don't need to know how to manage anybody Anda tidak perlu menjadi manajer. because each member is their own owner. Karena semua member adalah ownernya sendiri. And then the company runs all the seminars. Dan perusahaan yang melakukan semua seminar. This is the reason why Atomy will bring you success. Ini adalah alasan mengapa Atomy bisa memberikan kita kesuksesan. Now on top of this, we have something even greater called the Atomy core value. Ada satu hal lagi yang lebih hebat yang namanya Atomy Core Value. In our motto, we say to cherish the spirit, to follow the vision. We say these things. Why? Di moto kita bilang menghargai semangat, menciptakan visi. Kenapa kita menyampaikan moto ini? To cherish the spirit, Menghargai semangat, to create the vision, menciptakan visi, to follow the faith, mengikuti keyakinan, and to serve in humility. melayani dengan kerendahan hati. So I thought to myself when I first saw this motto, Saya bilang pada diri saya sendiri waktu tahu moto ini, I said, what kind of company has a motto like this? perusahaan macam apa ini? I thought I was looking at a church website. Saya kira saya sedang ke gereja saat itu. But when I saw this, I understood that if you want a strong business, you have to have everybody around you stay. Tapi akhirnya saya mengerti, jika kita ingin memiliki bisnis yang kuat, kita harus memiliki orang-orang di sekitar kita untuk tetap berada di sisi kita. And the focal point of how to make people stay is to love them. Dan poin terpenting untuk membuat orang-orang stay di sekitar kita, berada di samping kita adalah untuk mengasihi mereka. So today, Jadi hari ini, I am already limited on my time. saya sudah menghidupi hidup saya. But on the 29th Sunday at 10 a.m., we're going to have a Atomy revival or a core value of why we are doing this business and how we need to go about doing this business. Pada hari Minggu tanggal 29, saya akan membawakan core value dan mengapa kita melakukan bisnis ini. And I would like to invite all of you to come Dan saya mau mengundang semua orang di sini untuk hadir. because again, it's free. Karena lagi ini adalah gratis. And once we understand this concept, we can build one brick at a time. Karena ketika kita sudah mengerti konsep ini, kita bisa membangun step satu persatu. But what happens is this, you register one person, you register 2, 3, and then you turn around and then they run away. Tapi yang biasanya terjadi adalah kita meregistrasi 1, 2, 3 orang, lalu kita memutarkan badan kita, mereka sudah lari. But usually 99.9% of the reason why they run away is because of you. 99,9% kenapa mereka lari adalah karena kita, karena Anda. So the more
we understand how to treat other individuals, I believe the more we will be able to grow this business together. Semakin kita mengerti bagaimana kita melayani orang lain dan juga menyikapi orang lain, semakin kita bisa bertumbuh dalam bisnis ini. So, the business today that you heard about, Bisnis yang Anda dengarkan hari ini, Atomy is simply a tool. Atomy adalah hanya sebuah alat. This is a tool that each one of you can use to better your future. Alat yang bisa Anda gunakan untuk memperbaiki masa depan Anda. The decision to use this tool to change the future is dependent on you. Keputusan untuk menggunakan alat ini semuanya bergantung pada Anda. I pray every single one of you today that this is a turning point in your life. Saya doakan semua orang di sini, hari ini adalah sebuah turning point dalam hidup Anda. I pray that Atomy will change the course of your life so that you will be able to live a life for the better. Atomy dapat merubah hidup Anda supaya Anda bisa memiliki hidup yang lebih baik. And I pray that all of you become not just imperial masters here, but true imperial masters in heaven. Saya mendoakan supaya kita semua di sini bukan hanya imperial master di sini, tapi juga imperial master di surga. So thank you for your time. Terima kasih untuk waktu Anda. And if you want to see this beautiful face some more, come Sunday, Dan and Anda I'll mau see you. melihat wajah ganteng ini pada hari Minggu, Thank you saya very akan much. lihat Anda semua. Terima Bye-bye. kasih. Terima kasih kepada Mr. Park Ju-yong, Royal Master atas sharing kesuksesan yang sangat luar biasa. Bagaimana teman-teman? Setelah kita mendengarkan penjelasan yang luar biasa, apakah kita semua yakin untuk bisa sukses di Atomy? Ya, mari kita mengikuti jejak apa yang sudah dilakukan beliau, bahwa untuk sukses tidak cukup hanya untuk melakukan apa yang ingin kita lakukan, tapi kita harus melakukan apa yang harus kita lakukan untuk kita bisa sukses. Dan kesimpulan mengapa kita ada di Atomy, bukan karena kita ingin sukses saja, tapi kita ingin membantu orang-orang di sekitar kita. Luar biasa untuk Atomy. Semoga kita semua juga bisa menjadi sukses di Atomy.